Byen bonswa, kanmarad. Alò, an pé ké déwojé, en. An ka fè kon kanmarad an mwen. Prèmyé biten an ka fè, sé kè an ka voyé on bèl, bèl, bèl fòs pou tout travayè é tout Gwadloupéyen ki ka goumé, ki ka doubout. Nou ka voyé on fòs pou lé kanmarad a Constructel é a Sopharma ki an grèv é ki ka révandiké dwa a yo. Nou ka voyé on bèl fòs pou tout lé travayè a la santé, a le médico-social, lé libéro ki jistèman réfizé ke yo enpozé yo sa yo dwèt fè èvè pwòp kò a yo. Kanmarad, lalit sé lavi, lavi sé lalit. Alò, imajiné on ti moman, kèlkè minit, annou imajiné kè lé kanmarad pa té lévé gawoulé, pa té di konsa kè i hors de question kè Léta fransé enpozé yo ka pou yo pé fè èvè kò a yo, san ba yo pou garanti kè sa pé ké ni pon éfè négatif anlè a yo. Annou imajiné sa. Adan ki léta nou té ké yé jòdla, nou tout? Alò, kanmarad, fò nou fyè dè konba kè nou ka mennen. Fyè nou tout ki doubout la, ki ka maché, ki ka mobilizé, èvè lé kanmarad swanyan, èvè lé kanmarad a médiko-sosyal, èvè lansanm dé kanmarad libéro. Nou la lè sanmdi, nou la an miting, nou ka vin kouté miting, nou ka pòté kontribisyon tout jan kè nou pé. Woulo bravo ba tout Gwadloupéyen ki fè le choix de la lutte. Davwa nou sav trè byen kè pa pon moun ki sizé dèyè téléfòn a'y, ou sizé dèyè biwo a'y, é ki ké kontanté'y dè palé, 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 ki fè ayen vansé an Gwadloup. Sé yenki lalit ki fè si jòdla andidan péyi-lasa, ében, yo pa ka maché si Gwadloupéyen, si travayè. Alò, fò nou kontinyé, sitou adan péyi an nou, kanmarad. Davwa kè nou ka sibi on mons a dé tèt, la colonisation et le capitalisme. É mons-lasa, si ou vwè jòdla i poko manjé nou, ében, sé paskè nou goumé. Sé paskè zansèt an nou goumé. Sé paskè travayè douvan goumé. É sé paskè nou ka kontinyé goumé. Kanmarad, an 2018, nou, l'UGTG, nou chwazi kòm tèm, yo ka monté konplo pou yo pé tchouyé nou. Nou té ja ka di dépi lontan, tansyon, yo ka tchouyé nou. Paskè nou fè le konsta andidan péyi-lasa dè tout pwoblèm kè nou ni. Lè nou ka rèsté gadé taux de chômage an Gwadloup ki a plus de 30%. É nou tann kè i ka ogmanté ankò. À tel point que l'ensemble des salariés ki ka travay dans les entreprises, ki ni lé pli piti salè, ében, i ka vin jwenn le SMIC. Nou ka tann a ki pwen èskè la précarité, la misère ka dévlopé andidan péyi-la. Nou ka tann an ki jan èskè nou ni on patwona ki pa ka tann ayen, ki pa palé ba yo, ki ka fè zafè a yo, san kè pon moun pa di yo quoi que ce soit. É sé pou sa travayè ka goumé. Tout lé travayè ki ka lévé tèt é ki ka di kè yo pa dakò aksèpté n'importe quoi, yo ka goumé pou dwa a yo, pour l'application du droit. É anplis dè sa, kanmarad, nou ka konstaté kè a pa dè jòdla yo ka anpwazonné nou. A pa jòdla, nou té ja fè konsta-lasa. Yo anpwazonné dlo an nou, tè an nou, pa on chwa politik. Tou kon yo ka désidé dè fè an sòt kè tout timoun an nou pati déwò pou yo pé èspéré ni an divini pa on chwa politik. Kanmarad, sé pou sa kè fò nou kontinyé goumé. Davwa kè lè nou ka gadé an ki mwa nou yé, o mwa d'avril. Nou a lavèy a on mwa d'mé. Mwa d'mé ki ka fè nou sonjé an ki jan èskè sé konba a travayè ki fè nou vansé. Sé konba a travayè ki fè si jòdla, ében, jistèman, nou ni dé jouné a 7 è. Si jòdla nou ka bénéfisyé dè konjé péyé, dè konjé matènité, pou nou pé koupé tibren èvè travay-la, souflé. Sé gras a konba a travayè ki fè kè jòdla nou ni tout sé dwa-lasa. É a kèl pri? Byen souvan, par le prix du sacrifice, paskè ni anlo sakrifis ki fèt, annou sonjé. Annou sonjé jistèman mwa mé. Annou sonjé 26 é 27 mé. An kijan èskè dé travayè tonbé pou yo pé réklamé tou senpleman dwa yo, dwa dè viv andidan péyi a yo. Alò, kanmarad, nou adan on péryòd, jistèman, pou nou pé kontinyé òganizé nou. Paskè nou sav trè byen kè a pa labann a pòté-kòb ké fè'y ban nou. Dakò? Paskè mwen, an ka sonjé pòté-kòb ki di a la télé konsa kè sé nòmal kè adan péyi-lasa kè ni moun dè plis dè 50 an ki mò. Sé nòmal paskè adan tout péyi, ében, ou ka chwazi. É yo, yo ka fè lè chwa, ében, dè lésé viv lé jenn. Alò, si lé pi vyé mò, sa nòmal. É jòdla, ou ka di sinyé pétisyon pou réfizé dè tann qu'on a tué dans le CHU, mé sé zòt menm ki tchouyé moun. É nou ka réafimé sa, paskè sé fanmi an nou zòt tchouyé. Pandan kè nou té ka monté mach lopital-la, la, tout mòn lopital-la, pou asiré nou kè fanmi an nou péyé mò, zòt, zòt té ka kontinyé fè an sòt, ében, kè moun mò andidan lopital-la, é nou ka réafimé sa, sé dé chwa kè yo fè, dè tchouyé moun. Alò, kanmarad, sé yenki nou, rézistans kè nou ka fè. Sé yenki konba kè nou ka mennen, ansanm, ansanm, pou lentérè kolèktif. Non pa pou entérè on sèl moun ki ka gadé kijan i ka mèt lajan an pòch a'y pou i ay pli lwen. Nou, nou ka goumé pou lavi. Nou ka goumé pou nou, nou ka goumé pou timoun an nou. Nou ka goumé pou pé transfòmé lé rapò sosyo andidan péyi-lasa, pou kè dèmen nou pé prétann ni on péyi ki ka woulé pou pèp a'y. Alò, sé pou sa kè tout sé moun-lasa ki fè le chwa d'être des boucliers pour l'État français, ki fè le chwa d'être des chiens à l'État français, sa sé chwa a zòt. Mé nou, nou ka goumé pou lavi. É nou ké kontinyé goumé. Nou fè le bon chwa, kanmarad. É sé pou sa kè, a la vèy dè 1é mé, nou ka òganizé nou pou fè an sòt dè kontinyé konsyantizé travayè, kontinyé konsyantizé pèp Gwadloup, davwa kè nou ka byen konprann adan lé entèvansyon kè mésaj-la ka pasé. Wi, sé vré, lè ou wè sé nou i ka di, pon moun pa tann swadizan. Mé nou ka tann li dè dòt bouch. Sa vé di kè yo ka konprann. É sa vé di kè konsyans ka vansé. Alò, annou kontinyé fè konsyans vansé. An miting jédi pwochen, nou ka kontinyé fè konsyans vansé. Sanmdi, nou ka distribiyé trak toupatou an Gwadloup pou kontinyé fè konsyans vansé. Pou montré yo kè mwa dé mé-lasa, sé ké ankò on fwa on bèl mwa dé mé, journée internationale de lutte. Paskè nou ja pran konsyans kè andidan péyi-lasa, si ou vwè nou pa goumé, a pa pon moun ké goumé ban nou, a pa pon moun ké fè ayen ban nou, é mons-la ké manjé nou, kanmarad. Alò, annou kontinyé fè sa nou ni a fè, èvè fyèté, èvè dignité, èvè détèminasyon, é annou kontinyé goumé pou vi an nou, pou péyi an nou, pou timoun an nou. Jou nou ké mété ajounou, kanmarad, pé ké jen vré jou. Mèsi.